Tama-tama labika suruh-suruh malabikan jamliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Rilalanna akuram marajana pungala ta'ala. Ada sekitar 6.666 ayat. Dan tidak kurang daripada 1.000. Engka sekira-kira sesebu ayatna pungala ta'ala yang bermakna jancinganna pungala ta'ala lauriatanna. Tidak kurang daripada 1.000 ayat di dalam Al-Quran menyatakan bahwa Allah subhanahu wa ta'ala berjanji kepada umatnya, berjanji kepada hambanya. Pada padanna rilalanna akuram marajai Allah subhanahu wa ta'ala majanjiwi dalam Al-Quran surah Ibrahim ayat 7. Maka dari pengala ta'ala la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadida. Iero jancinna pungala ta'ala mustiwi nafat dupa pungala ta'ala. Bedai idit tolinoi, bedai idit rupa tawi. Biasa lalu ki malumu mak janci ni kia biasa de ifat dupai. Ni kia pungala ta'ala tetai nafat dupa jancinna. Papada padanna makadanna la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadida. Ini janji Allah subhanahu wa ta'ala. Nigi tahu syukuru kiwi sininna papenya makku majepu pungala ta'ala na taumbaywi koritu. Na nigi tahu madoraka lauri papenya menna majepu pungala ta'ala pacalanna masro maraja. Ini janji Allah subhanahu wa ta'ala. Maka barang siapa yang bersyukur atas nikmat yang Allah berikan, maka Allah akan berjanji, Allah akan tambahkan na tambaiwi pungala ta'ala. Maka dan regurut atau pandritai makna daripada ditambahkan yang naritu wad dijaji na tambaiwi eganna pungala ta'ala nan niya wad dijaji na tambaiwi barakakna pungala ta'ala risisi na rupa penyamangnya. Pertanyaannya, fikku giro carata isyukuru kisinin na papenya menna pungala ta'ala. Maka dia andre gerut atau pandritai carata pasilenna ka syukuru risisi na papenya menna pungala ta'ala ya naritu ifakke gune si bawa madeceng agi papenya menna wereke pungala ta'ala lauri lalang anu na foriorennu pungala ta'ala. Dilaksanakan, dipergunakan sebaik-baik mungkin kenikmatan itu dalam tempat atau dalam jalur dan kondisi yang bisa mendatangkan keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Nawereki pungala ta'ala atau tungan rilino isyukuru kiwi ifakke gune si bawa madeceng yeru atau tungat tarilino untuk padupai ibadah pas sumpah risisina pungala ta'ala. Nawereki pungala ta'ala acengkereng kesehatan ifakke gune si bawa madeceng ero kesehatan ni untuk melaksanakan seluruh perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah. Nawereki pungala ta'ala pangkat dan jabatan ifakke gune si bawa madeceng pangkat dan jabatan yang Allah berikan untuk kemaslahatan umat dan kebaikan agama. Nawereki pungala ta'ala waramparang isyukuru kiro papenyamu waramparangi maka da ipasui sai sedekana ya rega infak dan sedekahnya dikeluarkan di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Makuniro carata ifakke guna iya rega isyukuru kiki papenya menna pungala ta'ala sarekom mengi na tambaiwi pungala ta'ala imma giro egana ya rega barakana. Nikia zaman dimulakan Allah yako angka ki madoraka takalufa ki syukuru ki wisinin na papenya menna pungala ta'ala maka waddi jaji pungala ta'ala nalai paima papenya menna secara paksa. Allah bisa jadi akan mengambil kenikmatan itu kepada hambanya secara paksa. Waddi jaji nalai pungala ta'ala dengan mewakilkan apinya nandri api. Waddi jaji nale nafase pungala ta'ala nala perantaraan pelolang diambil oleh pencuri dan lain sebagainya. Apa yang tidak mungkin dibuat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kami nam maraja
Nah cukup Allah mengatakan kun fayakun, maka jadilah. Oleh karena itu zaman dimulakan Allah Subhanahu wa taala, si boleh-boleh ki engke syukuru ki sininna papenya menna Allah taala na waddingina tambai. Karena itu ada janji Allah Subhanahu wa taala.